Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programma "Lafedelim" Büük Alaylan. Hem büün bizdä musaafirliktä bulunêr Tudora Arnaut, Oksford universitetin aaraştırmacısı, angısı bizimnän büün baalandı Skype'ın yardımınnan. Tudora, zaman hayır olsun. Hayır olsun. Sölämeyim sizä hoş geldiniz, ama genä dä hoş geldiniz bizim programmamıza. Prost ki, ani biz büün barabar bir studiyada diiliz, ama bölä sınırlarda bulunarkana, açan siz bulunêrsınız, neredä gider cenk, oradan zor gelmää, zor çıkmaa Kievdän. Siz orada büün bulunêrsınız, orada yaşêêrsınız. Ama genä dä saa olunuz, ani buldunuz kolaylık da çıktınız bizimnän bir baalantıya. Bän saa ol deerim, ani oldu sizdä ölä bir vakıt, ani beni teklif ettiniz. Da bän var nasıl annadayım burada o çalışmalar için, nelär ani yapıldı kısa bir vakıdın içindä. Çok soruşumuz var, çok temaları açıklamaa büün isteeriz, ama ilkin isteerim sizinnän lafedeyim te bu kiyat için, angısını siz yollamışsınız bizä Kievdän, angısını siz çıkardınız, tiparladınız, "Gagauz ata sözleri", barabar Bülent Hünerliylän, Türkiyedän bir aaraştırmacıylan. İsteerim taa derindän bu kiyat için annadaysınız, ne zaman geldi bu fikir sizä, hem nedän maasus ata sözlerini seçtiniz? Türkiye türkçesindä isteerim sölemää, ata sözü deniler, gagauzça söleyiş. Kabında ata sözü yazılsa da, çünkü tiparlandı o Türkiyedä, YTB tarafından. Orada ikinci sayfaya bakarsınız, orada söleyişlär, gagauzça söylendii gibi söleyişlär hem demeklär. Bu kiyat nasıl ortaya çıktı? Onu isteerim belirteyim, ani bu kiyat bir-iki yılın çalışması diil. Bu kiyadı çekettim bän, başladım toplamaa 20 yıl taa geeri. Açan taa 1994-cü yılda bän işlärdim Komrat Devlet Universitetindä, da 20 yıldan taa zeedä. Da o zaman hem o zamankı studentlarlan toplardık herbir küüdän gagauz folklorunu, hem dä taa sora bän bizim Ukraynada yaşayan altı küüyün gagauzlarından topladıım material. Bu büük bir çalışma. Siz dä görersiniz, ani neredäsä 400 sayfaya gelän bir çalışma. Nedän söleyişlär? Bän o zaman başka materiallar da topladım. Büün elimdä var gagauz türküleri dä, gagauz maanileri dä, gagauz masalları da. Ama söleyişlär hepsindän çok halkımızda kullanılan bir janr. Hem dä o diil sade annatsın janr kendi kendinä, ama orada gagauzluun ruhu var o türdä, o janrda. Onun için uygun gördük, ani ilkin tiparlamaa söleyişleri. Taa sora da Bülent hocaylan, Bülent Hünerliylän, ani bizdä Ukrayna gagauzlarında 3 yıl çalıştı bizim universitettä, Kiev Taras Şevçenko Milli Universitetindä çalıştı. Biz ondan sora karar verdik, ani yapmaa bunu, tipardan çıkarmaa diil salt örnekleri, ama bir bilim giriş yazısı olsun, hem dä onu indekslemää lääzım olsun. Ölä dä yaptık, hem dä topladık biz diil salt halkın arasında geçän söleyişleri, ama o günä, tiparlanıncaya kadar, o günä kadar ne kadar kiyatlarda geçärseydi söleyişlär, ani taa bizdän öncä toplandı başka aaraştırmacı hem dä bilim insannarıylan, biz onnarı da kattık kiyadımızın içinä. Ani var umudum, ani bundan sora kim isteyecek söleyişlärlän ilgili taa ne soysa bilgi edinmää, var nasıl olacek taa tam annamaa da. Ama bizä ölä geler, ani biz hemen-hemen hepsini topladık. Çünkü hem, tekrar söleyim, hem Ukraynada, hem Moldovadakı gagauzların arasında geçän söleyişleri, hem kiyatlarda, ama bu kiyat dediimizdä diil salt, ani çıktı bizim topraklarda bu kiyatlar. Ama ani Bolgariyada, ani Greţiyada çıktı gagauzlarlan baalı kiyatlar, biz onnarı da kullandık kendi çalışmalarımızda. Biz bu programaya hazırlanarkana baalandık saygılı Bülent Hünerliylän dä. Ondan da aldık bir komentariy bu kiyat için. Teklif ederim sizi dä, Tudora, hem bizim siiredicileri, bakalım o videoya. Zaman hayır olsun, saygılı dostlar. Benim adım Bülent Hünerli. Ben size isteerim bizim bitki kiyadımızı biraz annatmaa. Biz Tudor Arnautlan bıldır bir kiyat çıkardık. Bu gagauzları, gagauz söyleyişleri, Türkçesi gagauz atasözleri. Bu kiyatta nerede gagauzlar yaşêêr, oradan biz bulduk materyalleri, topladık, yaptık bir kiyat. Bu kiyatta, nicä deyim, 44 kiyattan, 44 materyaldan topladık biz atasözlerini dä, hepsini birleştirdik. Hem dä biz dä salt kendimiz indik köylerä dä, oradan da topladık materyalleri, gagauzların atasözlerini, söyleyişlerini. Düşünerim, ani bu çok faydalı olacek gagauzlara deyni. Kalın saalıcaklan. Saa olsun Bülent aga, ani buldu kolaylık da bir-iki laf söledi bizä bu ortak işiniz için. İstedim sorayım, ne zaman, annadıım kadar çok yıl sürtmüş bu materiallar toplamaa, 20 yıl, 20 yıldan zeedä. Elbetki, o kiyadın kalınnıından da belli ki, ani bu uzun, uzun bir işmiş, çok yıllar buna deyni siz gitmişsiniz. Ama ne zaman çıktı bu dünneyä, hem dä neredä siz onnarı yayınêrsınız büün? Bakın, isteerim onu da sölemää. Biz açan çekettik bu işi, pek çok var, biz ister Ukraina gagauzları olsun, ister Moldova gagauzları olsun, biz bir halkız. Ani biz gagauzuz. İsteerim onu sölemää, ani açan alêrız bir söleyişi, bir söleyişin var çok variantları ya da çok dialekt formaları. Onnarı da biz açan başladık aaraştırmaa, baktık, ani hep o örnää vermeyelim, tekrarlanmasın. Biz onu ölä skobaların içinä annattık, ani neredä geçer, angı küülerdä ya da angı insan bunu nasıl söledi. Bunu biz tiparladık, dediim gibi, yurt dışı türklär hem akraba toplulukların yardımınnan. Var umudum, ani bekim öteyä dooru öbür janralar da ayırı-ayırı bunnar toplanacek. Çünkü büünkü günä kadar, bilersiniz, ani bu çalışmanın yanı sıra çıktı Ukraina gagauzlarınnan baalı, hemen-hemen hiçbir şey çıkmadı. Bu janraylan baalı sade bir vakıtlar Stepan Stepanoviç Kuroglu çıkardıydı manileri, rahmetli. Ama taa sora çok geniş bir çalışmayı, büünkü günä kadar hepsindän geniş bir çalışmayı bu janrlarlan çıkardı, bilersiniz, ani bizim hem poetimiz, hem aaraştırmacımız, hem dä gazetanın yöneticisi Todur Zanet. Onun için bu kiyat da, sanêrım, ani olacek yardım gelecektäki bilim çalışmalarına. Bän ne denedim, bu kiyatta siz bu atasözleri koymuşsunuz alfavitä görä. Bu ölä maasustu mu, osaydı vardı taa nasılsaydı variantlar, deyelim, temalara görä? Osa siz çeketmedän mi taa bölä düşündünüz? Biz, dooru bir soruş, biz onu düşündüydük, ani temalarına görä bölelim ya da alfavitä görä. Sora karar verdik, ani temalara görä bölärseydik, bu biraz gramatika uurundan dooru olsa da, biraz taa çok folklor hem dä literatura uuruna kayacek. Onun için biz karar verdik, ani verecez bunnarı alfavitä görä, ama orada, bakarsanız, orada giriş makalesindän sora biz orada temalarına görä dä onnarı böldük. Bölä taa kolay bir aaraştırmacıya, deyelim, bir aaraştırmacı, kim ani dil uurunda çalışêr, oradan taa kolay bulacek kendinä örnek. Kim ani bir etnograf, bir folklorcu, bir literator kendinä deyni aarayacek material, o da ona görä taa uygun olêr alfavitä görä. Yani bilimdä alfavitä görä sıralanması taa dooru olêr. Onun için dä biz karar kıldık, ani yapalım onu alfavitä görä. Bän dä sanêrım, ani bu pek uygun bir iş, kolay bir iş, çünkü bän yazıcı olarak çok gözäl sözlär kendimä deyni seçtim, angılarını mutlaka kendi yaratmalarımda da kullanabilirim. Neçin ki, ani onnar gelmä taa dedelerdän, gösterecek bizim dilimizin derinniini, zenginniini hem dä büük maanasını, angısını yıldan yıla, asirdän asirä bizim dedelär hep geçirmiş bu lafları aazdan aaza. İstedim sorayım bu Oksford universitetindä aaraştırmalar için dä. Bilerim, ani siz bu yıl, geçän yılda başladınız bu işä. Nasıl oldu bölä bir kolaylık hem ne uurunda aaraştırmalar yapêrsınız? Saa olun soruşunuz için. Bän isteerim ilkin onu söleyim, ani ne mutlu bizlerä, ani ister bän olayım, ister başkası olsun, ama gagauzlardan birisi büün bulunêr Oksford universitetindä. Oksford universitetinä, açan çeketti, başladı burada cenk, bän Oksford universitetindä yazdım, dedim, ani bekim orada türkologiya. Sora gördüm, ani var bizim bilim insannarımız Türkiyedän bir vakıtlar geçmiş orayı, orayı yazdım, dekana yazdım, Zeynep Ürekli hocaya yazdım. O da bana teklif etti, ani deer, bizdä burada türkçä hem dä azerbaycanca nasıl bir urok veriler. Diil nasıl zanaat, ama nasıl bir seçmeli bir urok veriler. Gagauzça da türkçä, azerbaycanca yakın. Biz diil ani sizinnän proektlarlan işleyelim. Var ölä programa, ani yardım eder bilim insannarına cenk vakıdı bulunmaa bizim universitettä. Uygun görärseniz, yollayın sizin çalışmalarınızı, biz bakacez, denildi. Sora bän yolladım. O dedi, ani sizdä pek çok çalışmanız var. Siz uygun görärseniz, gelin bizä. Da bän bir yıl, bu ikinci yıl olêr, bir yıl bulunêrım Oksford universitetindä, orada aaraştırmalar yapêrım, orada, onu da isteerim sölemää, ani orada üürediler türk dili, onu Emine Çakır hoca götürer, hem dä üürediler, başladıldı geçän yıldan beeri üüredilmää azerbaycan dili. Onu da Zeynep, Zeynep deerim, Leyla Caferzade hoca onu götürer. Hem dä o da sevindirici bir haber, ani uzbekçeyi dä başladılar üürenmää Oksford universitetindä. Ani bu enilik, büünkü günä kadar bölä çok türk dilleri, üç dil birdän üüredilmedi. Şindi bän açan orada başladım aaraştırma bibliotekalarda yapmaa, bana teklif edildi, ani siz gagauzları da annadasınız. Da Oksford universitetindä var 30-dan zeedä kolleclär. Ani baalı onnar hepsicii Oksford universitetinä. Da hepsindän eski bir kollec, ilk kollec, ilk kurulan bir kollec, New College'dä teklif edildi bana. Ani orada annadayım gagauzları. Ve orada verdim bir konferenţiya, neredä paylaştım bilgileri hepsi gagauzlar için. O da çok meraklıydı. Hem dä gagauzları tanıtmaa deyni, o da ilk kerä yapılmış bir çalışma yapıldı, ani Oksford universitetinin pressası var onnarın. Onnar aldılar bendän büük 1,5 saatlık bir intervyu. Onu da var nasıl bulmaa Oksford universitetinin sayfasında. Da bän orada da annattım bizim gagauzları. Bundan başka istärdim, büün dä isteerim, ani naşısı kalsın orada. Yani naşısı kalsın Oksford universitetindä bizdä gagauzlardan. Diil ani naşısı kalsın bir hatıra gibi. Ama kiyatlar yaşasın, hem dä yaşatsın bizim gagauzluumuzu Oksford bibliotekalarında da. Da geçän yıl, hem dä her ne kadar giderim, gelerim Ukraynada, hep götürerim orayı gagauzlarlan baalı materiallar, kiyatlar götürerim. Büün Oksford universitetinin bibliotekasında benim tarafımdan getirilän 40-a yakın kiyat var. Ani tiparlandı hem Ukraynada, hem dä Moldovada. Bundan başka oldu bizdä imkan buluşmaa Londonda bir baronesaylan buluştuk, hem dä lordlarlan, iki dä lordlan. Karı tarafına baronesa deniler, adamnara lord. Angıları bir vakıtlar parlamentta deputatmışlar, büün dä onnar orada sayılêr, ama onnar bir rang taa yukarı. Onnara da annattım gagauzları. Bu çok önemli bir iş bizim için. Ani isteerim onu taa bir kerä burada söleyim, ani gagauzların sesini, bän inanêrım, ani ya bän olayım, başkası olsun, gagauzların sesini mutlaka lääzım duyurmaa te o erdä, neredä ani biz bulunêrız. Oksford universitettä bilimin hepsindän üüsek bir yuvası biliner. Onun için bän çok mutluyum, ani büün burada bulunêrım da yakışêr, ani hem gagauzları diil sade reklamasını yapayım, ama aaraştırayım da. Taa bir şey isteerim belirtmää, ani burada bulunêr, Nizami Gencevi adında açıldı bir merkez. Da onun başkanı Leyla Necefzade. Da bu merkezä geler türk dünnäsindän, başka erlerdän gelerlär aaraştırmacılar, da onnar da burada çalışêrlar aaraştırmaa, kendi alanındakı materialları bulmaa. Ne bän buldum Oksford universitetinin bibliotekalarında? Çok meraklı işlär buldum. Bän geçennerdä konferenţiya vardı Komratta, orada çıkışım vardı. Meraklı çalışmalar, ani yazmış hem ingiliz bilim insannarı, hem dä taa çok türk bilim insannarı. Burada bulunêr materiallar, ani büün bekim çok kerä biz ulaşamêêrız ilk kaynaklarına Bulgariyanın gagauzlarından, Zayançkovskiynin ilk kiyadını, ani yazmıştı gagauzlar için, toplamıştı material, onu buldum. Sora 1920-ci yılda Besarabiya adında bir kiyadı buldum. Onu var umudum, ani çevirecäm. Orada çok az gagauzlarlan baalı, ama kolonistlarlan baalı çok material var. O büük bir kiyat diil, 60 sayfalık bir kiyat, ama var umudum, ani onu çevirecäm bizim dillerä. Hem dä Oksford universitetindä bulunarkana, oradakı bizim kollegalarımız da teklif ettilär, ani ölä bir çalışma yapalım, ani taa sora bir şey kalsın orada, ani taa öteyä dooru üürenicilär, studentlär kullansın. Onun için bän şindi başlattım tematika uurunda altı dilli bir sözlük. Türkçä, azerbaycanca, gagauzça, rusça, ukraynaca hem dä ingilizcä. Bu büük bir sözlük olmayacek, neredäsä bir 4000-ä yakın laf olacek, ama buna tematikasına görä bu sözlük büük yardım getirecek studentlerä, ani üürenerlär Oksford universitetindä. Angı temada sözlüü neetlenersiniz çıkarmaa, angı konuda? Orada çok temalar var. Aha. Var orada, tabiat teması da var, var insan teması, politika teması, soţial temalar. Te o temalar, angıları taa çok geçer, hem taa çok geçer, ani açan üürenerlär bu dilleri. Ne helal sizä, ne helal sizä, pek sevindim, ani sizin dä yolunuzda da peydalanmış ölä insannar, angısı sizä olmuş yardımcı, doorutmuş sizi hem bölä bir kolaylık vermiş, ani kendi aaraştırmalarınızı taa üüsek uurda hem taa geniş erlerdä yaparsınız. Nasıl onnar sizi kablettilär, diil Ukrainadan olarak, ama gagauz olarak? Ne, bir şeylär taa ileri duymuştular mı gagauzlar için? Osaydı bir şeylär varmış onnarın bilgileri, ama siz bu işi taa zenginnettiniz mi? Dooru söleersiniz. Onnar gagauzları pek tä duymamışlar. Ani duysalar da pek az duyulmuş. Onnar bu kadar gagauzçanın Türkiye türkçesinä yakın olduunu, azerbaycancaya bu kadar yakın olduunu hiç bilmärdilär. Ger kim ani türkçeyi bilän yabancı studentlär dä bana ikidä birdä yaklaşıp, bizimnän var nasıl lafedersiniz kendi dilinizdä, onnar için çok meraklıydı, yabancı studentlerä. Hem bän şindi apreldä genä verecäm iki konferenţiya. Birisindä annadacam gagauzların büünkü durumlarını slaydlarlan, büünkü durumlarını, ne yapêrlar, ne türlü çalışmalar yapılêr, neredä yaşêêrlar, ne soy meraklı, yaşamanın parçasında ne soy meraklı işlär var gagauzlarda, gagauzların kulturasını, gagauzların biraz istoriyasını, biraz folklorunu, dilini, onu annadacam. Bir konferenţiya planlı apreldä, hem dä türk dünnäsını, Ukraynada da bilersiniz, ani birçok türk halkları var, hem dä türk dünnäsına baalı bir konferenţiya verecäm. Var umudum, orada, burada isteerim onu da söleyim, ani var umudum, ani te o kiyatlar, ani çıkêr büün Maruneviç adına araştırma merkezindä, onnar da yollanılacek Oksforda da, onnar da zenginnedecek oranın bibliotekası. Onun için şimdilik bölä. Siz sölediniz, ani oraya da götürersiniz kiyat. Şindi, elbetki, bän dä yok nicä sizä sormayım. Bu kiyadı, angısını siz çıkardınız saygılı Bülent Hünerli ilän barabar, gagauz atasözleri, Gagauziyada var nicä biz bulalım? Hem dä eer varsaydı, nicä bulmaa onnarı, neredä onnar bulunêrlar? Bu kiyadı, tekrarlayım lafımı, bu kiyadı çıkardı YTB, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları. Bu kiyat açan, o sponsorluun yaptı, taa dooru budur. Sponsorluun yaptı. Biz dä onu sora Bülent hocaylan kendimiz dä taa biraz kendi kendimizä sponsor olup tiparladık bu kiyadı da taa sora o prost, ani bu kiyadı yakışmêêr dersin, ani, a, yollayın bizä. Bu kiyat bizim elimizdä, onun için biz onu kendi kendimizä, kendimiz çekettik onu daatmaa. Neredeysä, bän bilerim, 100-ä yakın, bekim dä taa zeedä kiyadı biz yolladık ilk öncä Ukraynaya, sora oradan, saa olsun, bizim kolegamız, türk dünnäsinin için üreyi yanan, gagauzları tanıtan Güllü Karanfil kolegamıza yolladık. Da ondan var nasıl alasınız kiyadı. Hem dä o kiyat verildi büün Komratta hemen-hemen hepsi bibliotekalara, Atatürk merkezinä verildi, universitetä verildi. Sizin, nasıl bän bilerim, ani sizin radio, televideniye verildi, GRT-yä verildi. Onun için kimä lääzımsaydı, varsaydı kolayı, lafetsinnär Güllü hanımnan da o verecek o kiyadı sizlerä. Bunun için, elbetki, söleyim sizä büük saa olunuz. Neçinki, ani bu kiyat halizdän pek önemli çoyu zanaatçılara, üüredicilerä dä, yazıcılara da, bilim uurunda insan aaraştırannara da. Onuştan sanêrım, ani çoyu sevinecek, ani oldu kolaylık bu kiyatlan taa derindän işlemää. Saa olunuz, Tudora, ani büün, bakmayarak o zorluklara, o sınırlara hem dä cengä, angısı gider Ukrayna devletindä, siz savaşêrsınız, ter dökersiniz, ani ilerletmää bilimi, aaraştırmaları da ilerledersiniz bu uurda işinizi. Şindi ne zaman neetlenersiniz gitmää genä Oksforda? Bän sık-sık orada olêrım. Bän bir ayda bir, bir buçuk ayda bir giderim. Ama isteerim bunu da sölemää, ani biz, Ukraynada yaşayan gagauzlar hem dä Gagauziyada yaşayan gagauzlar, onu herkerä söleer, şindi söleerim, biz bir halkız. Dooru, büün bizlerdä cenk gider. Hepsicii insan bekleer, umut eder, ani cenk bitsin, çünkü insan kıyılêr. O çok, çok bet bir durum. Onu Allah kimseyä vermesin. Buradakı insannar onu yaşêêrlar. Dooru. Ani çok, çok kötü bir durum. Ani Allah deer mi, çok bet bir durum. Hem biz onu bileriz, ani Gagauziyadakı insannar bizim için cannarını da vereceklär. Çünkü biz bir halkız. Yöneticilär belki, öndercilär belki herkerä bunu neredä annêêrlar, neredä annamêêrlar sizin tarafınızdan. Ama bän onu bilerim, ani biz bir halkız, ani bizi ne bir cenk, ne bir sınır, hiçbir şey hiç ayırmayacek. Çünkü biz şindi ayırarsaydık bu zor vakıtta kendimizi, biz yok olacez. Cenk çok acı bir iş. Çok acı. Bizim büün Ukrayna gagauzlarından hemen-hemen herbir küüdän insannar cenk ederlär. Çünkü korumaa savaşêrlar kendi topraklarını. Var umudumuz, ani cenk hızlı bir vakıtta bitecek. Hem dä bir vakıtta, Dmitri Karaçobanın da dedii gibi, tüfeklär küflenecek. Biz dä umutlanêrız ki, taa hızlıca bitsin bu cenk da insannar yaşamasını ilerletsinnär, yaşasınnar raat kendi evlerindä, korkmayarak, ani büün ya da yarın bir bomba varınca onnarın evin üstünä düşsün. Çünkü bilersiniz, ani artık dronnarın parçaları çeketti bizim dä devletimizä ara-sıra düşmää. Onuştan biz dä bir zor durumda bulunêrız, bulunarak Ukrayna sınırının yanında. Sanêrım, ani Allah verecek akıl bu öndercilerä da bu cengi bitireceklär. Hepsimiz dä barabar sevinecez bir ii sonuca, nasıl deerlär, da başka sıra biz bir studiyada bulunacez. Saa olun, Isidora. Var umudum. Bän bir şey taa isteerim eklemää. Ani proektlerdän birisindä bizdä yazılıydı, ani biz herbir küüyün monografiyasını, yani halk folklorunun monografiyasını çıkaralım. Varsaydı kolayı şindidän Gagauziyada bölä bir çalışma başlasınnar, bu pek islää olaceydı. Ani herbir küüdä var ya kendinä, tekrarlansa bilä başka küülärlän, var ya kendi originallıı var. Da onu lääzım dialektini toplamaa, herbir işini, ama folklorunun, folklor başta olmak üzerä o küülerin bölä bir folklor monografiyasını toplamaa. Biz onu çok planlaştırmıştık, ama inanêrım, ani cenk biter-bitmäz ilk işimiz o olacek. Çünkü folklorda bizim gagauzların canı orada. Ver Allahım, ver Allahım, hepsi niyetiniz, herbir planınız üzä çıksın. Dediim gibi, cenk dä bitsin da biz kendi düz yaşamamıza dönelim geeri. Nasıl da yaşardık cengädän. Saa olunuz, Tudora, ani büün buldunuz kolaylık, bakmayarak, ani zor durumda biz başka gündä savaştık sizinnän baalanmaa, ama cengin beterinä bölä pek kolaylık istedii zaman olmêêr. Sizä sabur, sizä sabur, çünkü sabur o bir büük bir iş, angısı, sanêrım, ani var nicä taa yardım etsin bölä durumnarda. Hem dä eni işlär, eni sonuçlar, işinizä kolay gelsin. Saa olun. Yaşayalım hem yaşadalım gagauzluumuzu. Elbetki, elbetki, saa olunuz. Saygılı siiredicilär, saa olunuz, ani büün bizimnändiniz. Büün efirdä programada "Lafedelim" Büük Alıylan hem bizdä baalantıda Skype'ın yardımınnan bulundu Oksford universitetin aaraştırmacısı Tudora Arnaut. Bän sanêrım, ani siz büün programamızı beendiniz. Yazılın bizim herbir sayfamıza. Mutlaka bizi siiredin. Kalın saalıcaklan.